Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntev niaj ntau hnub ntau hnub ntau hli lawm, kuv tsis muaj lub sij hawm yuav los tham rau saum YouTube no. Muaj ob peb tug phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj teb kuj sau ntaub sau ntawv tuaj tshwm rau kuv lub xov tooj no tas zaj tas zog hais tias ua cas kuv tsis tham lawm, yog kuv ua li cas lawm, tus hais li cas los yeej muaj, tab sis kuv yeej tsis xav li cas. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem los mus saib kuv thiab nej tseem los sau ntaub sau ntawv rau kuv hais tias nim no cas kuv tsis hais kuv cov lus lawm. Nim no peb ua neej nyob, kuv hais rau uas ib tsoom mloog sawv daws, nej hais tias peb Hmoob no cas ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib rab teb, mas peb Hmoob tawm saum YouTube mas tawm los mus sib ceg thiab los mus sib cav xwb. Qhov no kuj tsis yog sawv daws los mus tawm los mus sib cav sib ceg los mus ua kev lom zem xwb. Sawv daws los mus ua sib hloov tswv yim rau saum huab cua xwb. Peb Hmoob no vim hais tias thaum ib leeg nyob rau ib sab ntuj, ib leeg nyob rau ib sab teb, thaum ntuj ub peb Hmoob no los mus txog rau sab qaum teb uas daim av Nplog thiab av Nyab Laj sib puas ciam xwb, tawg tsov tawg rog puag tom Suav los. Suav yeej sau ntaub sau ntawv ua ntej los mus caum rau huab tais Nplog thiab huab tais Nyab Laj hais tias Hmoob no yeej phem heev, kom yog Hmoob los tshwm rau teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj ces kom Nyab Laj thiab Nplog muab Hmoob tua kom tu noob. Yog li ntawd, Hmoob thiab Nyab Laj thiab Nplog kuj ua nim no tsis tua, tab sis lawv yeej tau ua poob siab me ntsis. Lawv thiaj tau tuav tswv yim hais tias muab Hmoob faib ib qho mus nyob, ib pab mus nyob ib qho, kom Hmoob lub dag zog me, kom Hmoob lub tswv yim tsawg, Hmoob txhob ua tau tsov rog lawm. Yog li ntawd, Hmoob los poob rau teb chaws Nplog, nom tswv Nyab Laj liab thiaj muab Hmoob faib, ib pab mus rau Nyab Laj teb, ib pab mus rau Thaib teb, ib pab nyob rau Nplog no. Vim yog Hmoob yog ib tug tawg tsov tawg rog los xwb, luag yeej ntxub, luag yeej tsis nyiam, luag yeej ua npaj lub tswv yim ua kom Hmoob lub dag zog tsis luaj luag hlub. Yog ntawd ib leeg thiaj nyob ib sab ntuj los peb Hmoob yeej txawj sib hlub kawg nkaus li lawm. Nim no muaj tib co tsis to taub thiaj tias peb Hmoob tsis txawj sib hlub, tab sis peb Hmoob no yeej yog txawj sib hlub kawg nkaus. Vim hais tias txawj sib hlub yog li cas? Txawj sib hlub vim rau qhov hais tias tawm ib zaj nkauj xwb sawv daws yeej saib thoob teb chaws, los yog ib tug poob rau txoj kev kom sij sawv daws yeej chim thiab mob siab thoob teb chaws. Yog li no peb Hmoob yeej txawj sib hlub kawg lawm, vim yog ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib rab teb xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mus saib thiab los mus mloog saum YouTube huab cua no. Muaj lub sij hawm kuv mam rov qab los nrog nej tham thiab los mus sib tawm tswv yim dua. Ua tsaug.